falta un poco. Sí, faltó Argo, Charlotte y Cáceres. Y Damián. Y ahí hizo el papá. El papá. El papá me dijo que no quería volver al colegio, que si él lo gritaba mucho y que nosotros le hacíamos mucha burla. Y al revés, es que nos ponía sobre apodo. A mí me dijo Iscopo por la otra vez. No defendas a tu marido. Si le digo, ¿Ya? vayan, vean chicos. Pero ¿cómo si todos los grupos tienen? No lo teníamos, pero no sé. Ahí Todos revolcamos. los grupos tienen ya de pequeño. Hacemos una casa, ¿no? Para su marido. Y me miraba mal el tiro. Que de pronto me pegue. Pero piense, ¿quién es Iscopo? ¿Cuál es el problema? Un pedazo de cartón, no. Sería quitarle ese pedazo a esa caja. Ah, con la mano. Dibujo de lo que vamos a tirar ahorita, de lo que tiene ¿Por qué?
Esa Para la es la lotería. La nosotros. ¿Esto es la hora? ¿Cierto que sí? No, y la de nosotros. Y Eva, Pero si escucho, profesor. Ya se lo tengo una mesa con más de los Arranca el tractor. Es que yo no soy telepático. Quizás no atrasado. Mi madre le estaba quitando eso porque estaba siempre Gracias, tiene una modificación. no me había mandado el coso. ¿Ustedes qué están haciendo? Esto, una mesa, una casa con ventilador, no sé qué estamos haciendo. Lo mismo que hizo el compañero Samuel. Dile cosas de la fundación. Estoy diciendo que vine. Por esto ya no se adivina. Tiene las cosas de agua. Oye, hay que decirle a la gente No sé, imagínate por esto. Y ella dijo que usted se había casado. Y ella dijo que tiene Profesor, fue por dos. ya le está advirtiendo. ¿Verdad? ¿A mí lo escucho? Pues madre mía. Estamos Puede ser. Otro. entonces. Entonces hay un problema ya en el número de tornillos de la... o puede ser la permisión. Epa, Uy, torna. cuida, papá. El conjunto original. Sí, papá. Hacemos una
Un amigo, esto dice así. Ay, ese es un turno. No, vale. Entonces, el de la casa. Recuerda que una contra la otra impide que se afloje la cuerda y se devuelva. Si la cuerda se afloja y se devuelve, no va a poder hacer mueva solo el palito. Ahora, para que se mueva ¿Qué?